in Japan. Just let everybody populate here, and we've got Yoshi on the screen. Brian Tobin is on here as well to serve as a translator. What we'll do, Brian, if you can explain to the group, we will let the American media ask their questions first. You can translate that, and then when they are concluded, we will just have the Japanese media ask the questions of Yoshi. まず、Zoom 会見の流れとしましては、先にアメリカのメディアの質問から始まりまして、次に日本のメディアの質問という流れで、行わせていただきます。With that being said,、Yoshi, welcome back to the Pirates. Good to see you. And、we can start with、the guys here on the East Coast. Hey, Yoshi,、sure. I guess I'll start with the obvious question. Why make the decision to come back to Pittsburgh? How much interest did you have at the start of the offseason in returning to Pittsburgh?まず最初に、まあ、オフシーズンを迎えまして、オフシーズンの初めの方からピッツバーグに戻るという意思はどれぐらいありましたか？もうピッツバーグというチームをすごく好きですし、ピッツバーグからオファーいただいた時には、他の球団、何球団かはオファーいただいたんですけど、エージェントのジョエルと話している中で、ピッツバーグに戻りたいという思いがすごく強かったです。You know, I really like、Pittsburgh, and they gave me an offer. Although I had some offers from other teams,、I discussed、all these options with my agent Joel, and we ended up choosing Pittsburgh. We're really glad with that decision. Yoshi, how about you? Good, Chase.Yoshi, what do you think about being the everyday first baseman and the amount of playing time available in Pittsburgh factor into your decision? この決断においてピッツバーグでは毎日一塁手として出場することに関してはどう思いますか？そう言っていただけることは非常に嬉しいことですし、オフシーズンしっかり準備をして、来年のシーズンを迎えたいと思います。It's an honor that people mentioned that I'll be an everyday first baseman, and I'm just gonna be prepared for that season. Just gonna work hard in the off season. Yoshi, how much did familiarity with Pittsburgh play a role in just sort of being comfortable and returning to a place that you had some success last year?今シーズン、やっぱピッツバーグで成功を収めて、もう一度ピッツバーグと契約するにあたって、今シーズンのその活躍はどれほどの要因でしたか？I wonder, I think Yoshi may have froze on us here.Definitely his Yoshi, if you can hear us, I think you froze on us. I'll message him right now. Let's see.Okay, he's back. You hear us okay, Yoshi? 今聞こえますか？もう一度質問します。今年ピッツバーグで成功を収めて、でまた再契約しようと思った要因に今年の活躍はどれほどありましたか？ミュートになってます。マイナーを経験した中で、オーナー、GM 監督はじめ、スタッフの皆さん、チームメイトに本当に、この感謝してますし、今シーズン最後、ピッツバーグでプレーできたという意味は、僕のにとってもすごく大きいことでしたので、このピッツバーグのに対しての思いというのはすごく強いです。
Obviously going through the minor leagues, and then Pittsburgh Pirates picking me up, being familiar with the owner, GM, staff, teammates. I'm really thankful for them, and just spending this year with the Pittsburgh Pirates was a big experience for me, and I'm really thankful for that experience. Yeah, Ben brought up how they view you mainly as a first baseman this year. I know you did some bouncing around, you know, with the Pirates last year, going around. Is it going to be any different preparing for maybe just one position compared to three or four like you played last year? 去年シーズンは、まあ、いろんなポジションを経験されたと思うんですけど、来年は、まあ、一つのポジションに固まる可能性が高いんですけど、その準備にあたって何か変わることありますか？もう特にファーストの練習っていうのは今までもずっとしてきましたので、何も変わることはないです。I'm not really going to change how I prepare. I practice being the first baseman before, and there's not really going to be a big change for my preparement. Yoshi, what have been the points of emphasis for your offseason in terms of things that you wanted to work on, whether it's offense or defense, or even just physically in terms of training?オフシーズン主に重点を置くことは何ですか？それはオフェンスですか、ディフェンスですか、それともトレーニング、フィジカル面ですか？まあ、もちろんこれだけっていうのはなく、ディフェンスもオフェンスもしっかり、まあ、毎年通りやろうと思ってます。There's not just one thing that I focus on. I kind of do everything, offense, defense. I'm just going to prepare like I did on the previous seasons.Anything else for our guys? United States? Okay. Anybody else going to open up to Yoshi? Anybody Japanese based or Los Angeles? New York? Thank you. これから、日本のメディアの質問に移りたいと思います。よろしいでしょうか。ニクラスポーツシカモです。ご無沙汰してます。はい、お元気そうで過去2年間最初の1年目はコロナでああいう形で、非常に不規則で、去年はチームがああいうふうに移るという形になりましたけども、そういう意味では来年は非常にご自身にとって非常に楽しみな1年でもありますか？そうですね、まあ、もちろん、毎年楽しみな部分というのはここ2年間も もちろんあったんですけど、まあ、またその楽しみの種類というのが、変わるのかなと自分の中では思っています。通訳大丈夫ですか？これ。あ、大丈夫です。通訳しなくていいんですか？大丈夫ですか？はい。はい。これ通訳しなくていいのぐらいやん。はい。Jimmy, do I have to translate this or am I good?I think you're good. I think you're good. 大丈夫です。了解です。はい。あとですね、契約が1年ということでしたけれども、ジョエルによると複数年のオファーもあったと聞いています。1年にしたという一番の理由みたいなことがもしあれば、話していただけますでしょうか。あ、そうですね。まあそこは、ちょっと、まあ、ジョエルといろいろ話し合って、決めたことですので。そこはちょっと伏せさせていただきたいな。すいません。いえいえ、一年勝負という意味合いではそれ日本の時もそうでしょうけど、そういう気持ちというふうに受け取ってよろしいですか？はい、そうですね、まあ、毎年毎年、勝負だというのは まあ、ありますけど、それ以外のことはちょっとここで伏せさせていただきます。ありがとうございます。スポーツ日本の奥田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、これもジョエルが言ってたことなんですけど、筒子さんがその、まあ、チーム選びのにあたってその DH としてというよりもやっぱりどっかのポジションをやれるということの方を優先したいというふうに、まあ、希望を持っていたと言ってたんですけど、それについては筒子さん の, その守備に対する考えお願いします。そうですね、まあ、もちろん DH という立派なポジションで、
プレーするということはできるということはすごく価値のあることだと僕も思っていますけど、まあ、僕自身としては DH が優先というわけではなく守備についた中で、プレーをしたいという思いの中で、まあ、ジョエルとお話ししていく中で、そういう決断に至りました。でまあ、去年、ね、パイレーツでその一塁もやりましたけど、まあ、ライトも何度もされて、まあ、主に一塁ということなんですけど、まあ、ジョーはライトをやることもあるんじゃないかということも言ってたんですけど、都合さんその辺はどのように。あ、もちろん外野も変わらず今まで通り準備しますし、監督の言われたポジションで、チームのために全力でプレーするだけだと思います。パイレーツのね、ライトはフェンスがすごく高くてちょっと特殊なんですけど、まあ、その辺に関してはもうかなり慣れたという感じですか。まあ、もちろん、最初の方っていうのはね、なかなか初めてのところでっていうのはありましたけど、日々練習をしていく中で自分の感覚にはなりつつあるかなと思います。ありがとうございます。須藤さん、すいません。産経スポーツ山です。ご無沙汰してます。こんばんは。こんばんは。ちょっと、シンプルなんですけども、去年の後半、手応えをつかんだ上で、自信というのは来季に向けてどういうふうに、お持ちですか。まあ、どうなんでしょう。もう結果がすぐ出れば、自信に。思ってたような感覚になりますし、試合が終わればまた次の日を迎えるにあたって不安に、なるというのがこれ、まあ、サイクルだと思いますので、まあ、なかなか自分の、本当の自信っていうのは、なかなか難しいことだとは思うんですけど、まあ、自信というよりは、自分の中で少し、見えてるものっていうのがありますので、オフシーズンの間にその見えているものがより大きくなるように自分の中で来年に向けて準備したいなと思っています。昨年じゃ、今シーズンの終わりに伺ったことプラス先日 の田村さんとのインタビュー伺ったときにこうドジャースでこう習ったドリルといいますか、ああいったもの複数種類こう継続して打撃が、向上したというかこう元に戻りつつプラスアルファがあったというお話でしたけど、そういったトレーニングとかそのドリル系のものって今も継続してやっておられるもんですか。はい、継続します。わかりました。わかりました。ありがとうございます。すいません。はい、Anything else for Yoshi? 他に質問ありますか。一つすみません、確認です。これもまたジュエルが言ってたことですけど、はい、日本でメディカルチェック、フィジカルチェックを受けて、アメリカでは来なくていいことになったというふうに伺っていますが、今後の予定としては、キャンプ前に、キャンプに合わせて来るというパターンでよろしいんでしょうか。はい、その予定でいます。ありがとうございます。はい。皆さん、今シーズン1年間ありがとうございました。また来年もよろしくお願いします。ありがとうございます。お願いします。お願いします。Okay, thank you. Thank you, Yoshi. Thank you, thank you, Brian. And thank you, Dai, for being on it. Thank you, everybody. よいお年を。よいお年を。